Hayırlı sabaaylan bizim siiredicilerimizi. Bu sabaa selämneerim. Dileerim, bütün gün sırasında pozitivda kalasınız. Hem GRT kanalından Eni gün programasını çeketireriz. Küçük oldum, zulum oldu. Biri sevdi, biri süüdü. Ne istedim, onu buldum. Biri üüdü, biri düüdü. Masallar hep önümdeydi. Fikirsiz hem fikirli. Sade umut ilerdeydi. Olacek ömür kısmetli. Pembä sabaa çaarêr beni geri o yıllara, ani unutmadım. Genä görmää uzak o izleri, o kısmeti, ani annamadım. Biraz büüdüm, delikanlı. Gittim, dooru oldum, sürçtüm. Yaptım iilik, oldum yardım. Koydum köse, kendim düştüm. Gözüm açık, canım geniş. Kimä baktım, kimi sevdim. Çoyu tütün, biri ateş. Onu gördüm, süündürämedim. Pembä sabaa çaarêr beni geri o yıllara, ani unutmadım. Genä görmää uzak o izleri, o kısmeti, ani annamadım. Renkli damnar çaarêr beni geri o yıllara, ani unutmadım. Genä görmää uzak o izleri, o kısmeti, ani annamadım. Türlü-türlü geçti yıllar. Var çizili, var anılmış. Gösterer eski kantar, ne onnardan bana kalmış. Küçükkän diilmişim küçük, çok akıllı hem şımarık. Gençlik uma sökülmeyecek, sevda ipli pek dolaşık. Pembä sabaa çaarêr beni geri o yıllara, ani unutmadım. Genä görmää uzak o izleri, o kısmeti, ani annamadım. Renkli damnar çaarêr beni geri o yıllara, ani unutmadım. Genä görmää uzak o izleri, o kısmeti, ani annamadım. Pembä sabaa çaarêr beni geri o yıllara, ani unutmadım. Genä görmää uzak o izleri, o kısmeti, ani annamadım. Pembä sabaa çaarêr beni geri o yıllara, ani unutmadım. Genä görmää uzak o izleri, o kısmeti, ani annamadım. Renkli damnar çaarêr beni geri o yıllara, ani unutmadım. Genä görmää uzak o izleri, o kısmeti, ani annamadım. Sabaa hayır olsun. Selämneerim herkezini, kim şindi taman koşturdu kendi televizion yayınnarını. Studiyamızda musaafirlerimiz, angıları diil çoktan geldilär aşırıdan, temsil ederäk gagauz kulturasını, milletini, giimnerini, hem dä belli ki göstereräk gagauzları, nicä onnar halk, nesoy onnar var, kendi dilinnän hem dä kendi paalılıınnan. İsteerim getirtmää aklınıza, ani 2022-ci yılın avgustun 12-sindän 14-ünä kadar Vengriyanın Budapeşt kasabasında geçti Gunga-Türk kurultayı. O sekizinci sıra geçirilener, hem dä bu sıra oldu kolaylık katılsın bizim dä anılmış, bilinir artistlarımız bu festivalä, neredä türkülärlän gittilär. Bizimnän birliktä Gagauziyanın anılmış türkücüsü, muzıkacısı, üüredici, skulptor, resimci Vitaliy Manjul. Selämneeriz, Vitaliy. Sabaa hayır olsun. Hayırlı olsun. Bizimnän birliktä Tatyana Meteoglu, türkücü, genç, hem dä Elena Paçi, genç türkücü. Sabaa hayır olsun, Tatyana hem dä Elenoçka. Hayır olsun. Hoş geldiniz bizim studiyamıza. Diil çoktan döndünüz geeri festivaldän. Bu festival, kurultay, bileriz, ani toplêêr türk dünnesinä girän milletleri. Bu olêr bir toplantı, ama ayırı Türksoy toplêêr türkücüleri, oyuncuları sţenaya, neredä insannarın var kolaylıı tanışmaa türk dünnesinä girän halkların kulturasınnan, oyuncularınnan, giimnerinnän, dilinnän. Bu festival için, angısına siz katıldınız, Vitaliy Alem, sizdän çekedecez. Neredä o geçti? Nesoy meydannarda yayıldı festival? Nesoy programaylan gittiniz? Söleyecäm şindi, ani onun adısı Kurultay Topluş. Var nasıl sölemää rusça o festival, ama türkçä deerlär Topluş. TİKAdan var ölä duygular, şindi sekizinci yıl deyni toplamaa baraber hepsi türkleri. Da herkez lääzım göstersin kendi kulturasını, kendi istoriyasını, annatsınnar, göstersinnär kendilerini hem türk taraflardan, nicä evelki vakıtlarda giyärdilär, giinärdilär, nicä yaşardık. Diil salt muzıka, ama o Topluş hem ales bence sölemää, ani festival. Orada lääzım göstermää her taraftan, nicä bu türk dünnedä kim, angısı nicä yaşardı, nicä yaşêêr, da nesoy var onnarda kultura, türkülär, nicä giinerlär, bölä bir iş. Biz Kurultaya, o gider sekiz kerä, da gitti. Öbür yıl o gezmärdi, zerä kovid da, hertürlü şeylär gidärdilär. Orayı da gelärdilär bizimkilär, altıncı osa beşinci kerä dä. Bana geler, Olä Paçorda vardı. Ama biz geldik orayı ilk kerä. Pek çok naşı gördük. Bän dä pek çok naşı annadım. Biz gittik orayı deyni göstermää bizim türkülerimizi. Nicä gagauzlar şindi hem taa ileri giinärdilär. Hem annatmaa, kimiz biz, bizimnän istärdilär yapmaa dostluk çoyu. Da sorardılar çok naşı, bilmärdilär onnar. Biz onnarı annadardık, biz dä onnardan sorardık. Olduk dost. Da söleyecäm, ani bu Topluş bir büük bir iş. Deyni duyulêr şindän kuvet ölä, ani türklär diil az, onnar şindän çok. Da onnarı var nasıl hales saymaa, saymaa deyni pek büük hem derin kulturası hem istoriyası. Sölediniz, ani lafettiniz çoyunnan başka-başka dillerdä. Ama gagauzçayı başka türk halkları annardılar mı? Bir-birinizi annadınız mı? Annadacam o taman o istoriya tarafından, ama çok lafetmeyecäm da. Açan biz çekedärdik, açan gezärdik bir gün, iki gün, sora avşam abi hep bir sofraya oturardık da tanışmaa istärdik taa biraz yanaşık. Çoyu deerlär konuşêrım, konuşmaa. Bän çekettim lafetmää, söledim, bän lafederim. Çoyu beni işittilär da söleerlär, ani bu hales, o, nicä dedilär onnarın, lafedärdilär. Eski laf. Da, eski laflar, ama bizim laflar nicä yapılı. Kök lafları durêr öndä, sora gider glagol tarafı. Onun için onnar, hem biz lafetmeeriz hızlı. Laflarımız bizim eski o vakıtlardan. Onnar çoyu açan işidärdilär bizi, onnar, ana, bak, bu laflar taa evelki vakıtlardan. Biz dä bunu bilmeeriz kendimiz, ama bizdä hep içimizdä, şindi biz lafederiz, ölä dä var. Nicä biz lafederiz, onnar o taa evelki, eski vakıtlardan. Beni çoyu annardılar. Çoyunu bän söleyecäm, kimi bän annardım, kiminnän bulardık ucunu. Nicä annardım onu. Azerbaycandan vardı bir dost. Sora buryatlardan vardı bir dost. Angılar geldilär oradan. Türklärlän biz islää lafederiz. Kalanıylan biraz zorcana, zerä onnar hızlı-hızlı lafederlär, hem kırık-mırık da kimär kerä etiştirämärdim. Onun için vardı bölä istoriyalar, açan annamardık biri-birimizi. Çoyu oradan geldilär, bilärdilär rusça da, rus dilini. Da şindän geçärdik rusça lafetmää. Ama öläsä dä hep kadar açan gelersin, sän lääzım gösteräsin kendi ana dilini. Onun için bunu lääzımdı göstermää. Onun için onnar lääzımdı bunu işitsinnär. Da tanıdılar bizi. Söleyecäm, ani sevdilär diil salt bizi, ama bizim dilimizi dä. Zerä hepsicii, hepsicii bizi annêêrlar. Biz lafederiz yavaş, bulêrız dooru lafları. Bulêrız dooru lafları. Onun için onnara taa ilin annamaa bizä. Seslär dä hepsicii dä annarlar. Bizä biraz taa zor, zerä o çok var türk dilleri, angıları o kadar vakıtkan diişti, katıldı, döndü, sarmaştılar biri-birinnän. Yanında bir tarafına, bir dala gitti bu laf, bunnar orada, onun için bizä birazcık zordu. Hep geçärdik rusça da, çekederdik lafetmää rusça. Saa olasınız. Geçecäm birazcık da bizim kızlara. Tançkan lafedecez biz rus dilindä, makar ki hepsi türkülerini çalêr May gagauzça, üürener hem dä sever onu. Ama birazcık taa zamannan bekim başlayacek Tatyana da lafetmää gagauzça. Татьяна, с какой программой поехали, с какими песнями вышли на сцену и, ну, какие впечатления в общении, как общались вы, если там в основном представители тюркского мира были? Ну вот мы все взяли по два произведения своих. Я про себя расскажу, наверное, да? Я спела две фольклорные гагаузские песни «Сащи» и «Хобы Чобан». Для меня была очень удивительная реакция на нас, вообще на нашу культуру, на наши костюмы, на наши песни. После нашего выступления очень многие подходили. Вот мы с Леной буквально выходили из вот этой зоны, где артисты, и просто мы не могли оторваться от нас, не могли отцепиться, чтобы с нами фотографироваться. В общем, было очень приятно, повышенное внимание к нашей культуре. Я не ожидала, если честно, такого. Ну и нам было очень интересно посмотреть на культуру других стран, то есть насколько мы похожи, насколько похож наш язык, насколько похож наш фольклор, наши костюмы, менталитет даже. И было очень приятно, что нас многие знают, и многим просто очень интересно было посмотреть на представителей гагаузской культуры. Что впечатлило? Ну, вообще фестиваль очень масштабный был, очень красивые костюмы, красивые какие-то обряды показывались, красивая очень была ярмарка. Мы просто, ну, кстати, на ярмарке мы с Леной поняли, что мы знаем много языков. На каких общались? Мы общались, ну, Лена в основном общалась на турецком, я так постольку-поскольку понимала. На русском многие знали, говорили по-английски в основном с продавцами, например, вот местными. И я вспоминала немножко немецкий язык вот со школы, сколько вспоминала, сколько помнила. Ну, в общем, было очень интересно даже просто общаться с людьми. В общем, вот. Ну, песню с выступления с Курултая мы сейчас посмотрим, вашу, «Сащи». Şubat çotucan altında saşi, gül-gülü üzüm var. O üzümä baka-baka, mari saşi, gözüm süzüldü. Versänä al gülü basmanı, saşi, gözümü sileyim. Gözümü sildikçä, sildikçä, saşi, seni göreyim. «Saşi» türküsü, gagauz halk türküsü. Gerçektän onu türkücülärlän birliktä çalêr bizim yaşayannarımız. Halis onu tutêr alkısında yaşlı insannar, angıları bu türküyü kendi analarından işitmişlär, evdä, televizion aşırı, bunu bilerim, çünkü bunu insannar kendileri söleerlär. Bu türküyü dä belli ki götürmää aşırıya, bu büük alem bir hoduluk o türkücülerä, kim bu türküyü dirilder, cannandırêr hem dä enileder. İlerleeriz ileri dooru, taa konuşmamız bizim Lenaylan olmadı. Lena, siz nesoy türkülärlän gittiniz? Bana telefonu açtı Kultura bakanı, söledilär, ani lääzım ikişär türkü. Bän ayırdım kendi repertuarımdan iki türkü: «Sevda duyguları» hem «Gagauziyam benim», yazdı bobam. Bu türkülärlän gittim. çaldım. Da bän gördüm, ani insannar çok büük meraklan siirettilär, sesledilär bunu. Çünkü onnar ilkindän annamardılar, angı dil öter. Sora, çaldıynan sora onnar yaklaştılar, sorardılar, angı dildä siz çalêrsınız, çünkü bizä deyni çok yakın, ani biz annamadık. Biz söleeriz tanıyalım, ani bu gagauz dili, biz Gagauziyadanız. Da onnar bizä söleerlär, gagauzlar, biz çok bileriz, biz bileriz, ani var ölä halk, ama biz isteeriz sizinnän tanışmaa, biz teklif ettik onnarı bizä Gagauziyaya, gelsinnär bizä musaafir, çünkü onnar pek isteerlär üürenmää bizim kulturamızı. Bu iki türküyü çaldım. Orada vardı taa başka halklar da, türk dünnesindän, var nicä sıralayım, Türkiyedän vardı şaircilär, vardı Azerbaycandan, Kırgızstan, Türkmeniyadan, Uzbekistan, Uzbekistandan vardı. Başkırtistan. Çok, çok halk vardı. Hepsinin vardı bayrakları orada diziliydi sıracasına. Da biz siirettik, çok meraklıydı bunu. Ne taa var nicä söleyim, bizä deyni Tatyanaylan büük, biz çok meraklandık, çünkü yaklaşardılar da hepsi fotograf istärdilär yapmaa gagauz kızlarınnan. Gagauz kızları belli ki, onnar gözäl, talantlı, hem dä millet rubalarını çiçek gibi dä taa açêrlar. Da, bunu da gördük fotoda, izledik. Siz gidärkän sırasıncasına hem dä katılarkan festivalä gösterärdiniz. Kurultaya seftä mi gittiniz? Bän kurultaya seftä gittim bu yılın. Öncä vardı, gittiydim Türkiyedä başka festivallerä, ama çok sevindim hem hodullanêrım, ani bu yılın bän aldım pay bu gözäl festivaldä. O zaman sesleyelim sizin dä bir türkünüzü. Bakacez, acaba neredä o geçer, hem dä nicä sţenaya çıktınız, nicä insan siiredärdi, hem dä ölä bir dikkatlı bakışlan bakardılar. Sevdayı duyêr insan, buluşêrlar her zaman, veriler saf umutlar, kavileşsin duygular. Ne kadar da yaşayacez, o kadar paylaşacez. Türküyü birlä çalmaa, yardımnayın siz bana. Bulalım biz kısmeti, olalım da sevgili, bilsin sıkça üreemiz, bitmesin kuvedimiz. Sevelim eşimizi, gülelim hep ileri, duyguları açalım, birliktä yaşayalım. Lenanın da siirettik türküsünü, hem dä gördük, nicä insan sţena önündä kim video çıkarardı telefonnara, kim video kameralarını çıkarardı, hem ne kadar dikkat siiredärlär, hem sesirgenärlär laflara. Dooru sölediniz, Lena. Şindi, Vitaliy, sizä dönärkän genä bu konuşmamızda, Lena söledi, ani vardı çok soy bayraklar, herbir milletin bayrakları var, vardı fotolarda gördüydük. Siz dä sţenaya çıktınız gagauz bayraannan omuzlarınızda. Bu eni bir şey mi vardı? Bundan ne istediniz? Tanıştırmaa birdän gagauzları mı? Söleyecäm, halizdän istärdim görsünär, ne soy renklär bizim bayrakta, annasınnar. Sora bän stiptän onu çıkardım. Deyni, canım da açılêr. Bän bu taman açan lääzımdı gitmää kurultaya, bana geldi dä ölä, bilmeerim, düştü mü o, sence söleyim. Aklımda gördüm, sansın bän çıktım oraya, halizdän bayraklı. Ölä dä yaptınız. Ölä dä oldu. Bän annardım, ani nicä hepsicii lääzım olayım giimni millet rubalarına. Millet rubalarına, ama sora getirdim aklıma, ama ani Вот, şindi bän diil caba gördüm. Bekim düşümdä, bekim ölä, ani lääzım almaa bayrağı. Pek istärdim çıkarmaa bayrak. Da çıktım bayraklan. Sordum ilktän Lesä Födora, yakışêr mı bölä iş? Söledi, yakışêr, lääzım, bunu da lääzım yapmaa. Bän aldım üstümä, attım bayrağı da çıktım onunnan. Bu, bilersiniz mi, bu video açan seftä gördüm, tölä bir hoduluk sansın bendä dä oldu. Herbir insan açan kendi milletin, kendi devletin bayraanı alêr üstünä, sansın bir cuvapçılık ondan çekiler, bir hoduluklan çıkêr sţenaya hem dä etiştirer o insana, kim siireder onu, bu milletin harakterini, kuvedini, istoriyasını, var olmasını. Siz angı türkülärlän gittiniz? Bän gittim o türkülärlän, angılarını burada şindi çoyu bilerlär, çoyu sesleerlär. Orada o türküleri ilk kerä. Onnarı orada çaldım. Adlarını sölärseydik. Onu söleyecäm, gayda, sora akordeon, sora bän tuttum aklımdan, bana geler yuha. O türkülär için, angılarını burada. Onnara biraz onnar enilikti. Da enilikti, da ilk onu annadım. Da hep kaça ilk kerä çıktı, ilk çıktı Lena, çekettilär seslemää, onnara hep eniydi bu. Sora çıktı Tanya, bu da eni. Kızlar gözäl, gözäl çalêrlar. Sora bän çıktım, bitkidä üçüncü, şindi bizim türkülerimiz, onnar benzämeer biri-birinä. Burada neredä millet, neredä patriotika türküleri, siz dä burada çıktınız birdän sţenada. Şakıylan. Şamataylan. Şamataylan. Sandım, bilmeerim, o geçecek mi, geçmeyecek, sansın, bän nicä duydum, geçti. Geçti mi? Çoyu sevdi, azem, sän uşak, biz toplandıydık, ama söleyecäm taa bir iş. Bizdä salt, yok nasıl söleyim, ani sıkılacam, ama söleyecäm, ani bän biraz sevmedim, ani bizi attılar ülendä. Pek sıcak. İnsan vardı, ama çok da insan gezärdi. Verdilär bizä salt 15-20 minut azıcık. Te bunda bän biraz sıkıldım. Ama açan biz çıktık, açan işledik, kızlar gözäl çaldılar. Çıktım bän dä yaydım aazımı orada. Sora açan biz çıktık, o karı, angısı, nicä söleyim, kuryer, kurator, bakar, toplardı bu kim, angısı ne zaman çalêr. Açan o işitti, ne soy, o bilmeer. Ondan hiç, bizim materialı onnar kimsey seslämedi. Söledi, gagauzlar, gagauzlar, gösterin. Açan biz başladık işi. O söledi, ya bak, bän lääzımdı sizi büün avşama katayım. Bän pek çok sevdim, naşey siz büün yaptınız. İlk taa seftä gördü, te bölä, te burada taa yoktu. Bizim bizdä katılmış hem gagauz folklor tarafından, hem современный, nicä söleyim, ritmika tarafı, o da gider. Onun için onnara biraz o eni. Bizim orada vardı türkülär, haliz taa evelki vakıtlardan. Kim drımbıylan oynardı, kim alardı tamı düyärlär, kim o горловое пение, ses türküsü, bilmeerim, aşaadan çalarlar. Biz benzämärdik biz onnara hiç. Da biz onun için dä eniydik. Da o karı söledi, ya bak, lääzımdı bän sizi avşama koşayım. Naşey oldu, nicä oldu. Ama hep kadar insan sevdi, insan gördü. Haliz tä onnarı yalandırmêêrlar. Sora dolaylardım, onnarı kaçardım çalmasınnar kızlar. Bizim orada herkez gelärdi, foto, şmoda sorardılar. Yakışêr mı sizä diimää, biz yıldan, biz sesledik, işittik gagauzlar, ama isteeriz ölä diimää sizä, haliz mi gagauzsunuz? Diriysiniz mi siz? Naşey siz orada yapêrsınız? Da avşama da hep ölä oldu da, açan avşam biz oturardık bir sofrada, tanışmaa gibi, dost olmaa. Şölä bakardılar, haliz istärdilär prям gezmää. Biz işidärdik, ama biz görmedik. Ama biz dä genä tabrik isteerim söleyim, ani en büük proţent türk dünnäsindä o kurultay topluşunda. Onnar türklär, ama onnar hepsi, biz benzämeeriz onnara. Söleyecäm rusça bir laf, монголоидная группа. Onnar gözäl, o pek gözäl orada var. Uzbeçkalar da gözäl, tacıçkalar da, hepsi gözäl. Bana da seftä çok. Da. Göz-gözleri diil ölä, diil ölä benzär. Da onnar hepsi sanarlar, çoyu sanarlar, ani gagauzlar, onnar hep ölä. Açan gördülär bizi, biz kimiz? Ya bak, biz biyaz saçlıyız, bizdä gözlär, biz benzämeeriz onnara. Tanya kimär kerä türlü düşünärlär, ani o da kim yanından geldiydi, Buryatiyadan olsa ne yanından. Şaşırdarlar, şaşırdarlar kimär kerä. Te o biraz taa benzer türklerä. Biz şindi biyaz gözlü, ну как, biyaz saçlı, eşil gözlü da, bän gagauz musunuz deyim, biz gagauz, siz istoriyaları bilersiniz, da vardı orada tamam bir professor, bir adam, angısı Hem türkolog, genä rusça söleyecäm, hem dä oldu da. Açan çoyu sorarlar, onnar hepsi kara gözlü, hepsi kara saçlı, çoyu. Açan bizi gördülär, o deer: „Siz, значит, türk müsünüz?“ Deerim, taa, значит, oguzlardan, taa evelki gök oguzlardan vakıtlarda. Taman te o professor, angısı oturardı, o deerdi: „Sesleyin, bırakın onnarı, ada у нас halez gök oguzlardan.“ Zerä o vakıtlarda oguzlar, gök oguzlar, onnar eşil gözlüydülär. Maavi gözlü. Renkli gözlü. Renkli gözlü. Onnar taman oradan, onun için onnarda tölä bir genetik tarafı. Hem deer, sesleyin, bakın, nicä onnar lafederlär. Siz deersiniz, hepsimiz biz annêêrız onnarı. Onun için te bakın da, onnar çeketlär bakmaa da, taman ki, taa meraklandılar gagauzlarlan. Taman da çeketlär tölä dibä da isteerlär taa çok lafetmää. Uşam, işte o şaka tarafından biz hep konuştuk hepsicii, ama bizdä vardı bir avşam, bizdä vardı taman da, rusça genä söleyecäm, batlı. Orada çalarlar insannar, herkez çalar kendi türküsünü. Çıktıydı bir, bän te tutamam aklımda, kim o. Buna geler, kırgız mı? Kazahstan. Kazah, kazah çıktı. Vardı onnarda, nicä bizdä saz var. Onnarda onnarın neseleri. Genä üç trunda çekedärdi oynamaa. Hep seslärlär, o çalardı da. Çalardı, çalardı da, geçti bir 15 minut, biraz bıkarsınız, ya, onnarda türklär diil nicä biz çalêrız. Onnarda türklär biraz, nu, yok nasıl söleyim, onnar ii mi olsa zor bir annamı, nu, bizä interesli. İnsan çoktu da oynar ona da, bän söleyim, Tanya, ya, akapelnaya çalsana sän dä bir türkü, göstermää biz dä kimiz. Da çeketti Tanya çalmaa, hepsi sustular. İlktän öbürünä çäpirlerini duyarlar, zerä bizdä dä kimsey istämärdi çalmaa. Sora Tanya çeketti, bölä baktı, baktı, durgundu. Da çeketlär hepsi seslemää, seslär. Bizim türklär biraz, nicä söleyim, lirik taraftan, canlı laflarımız. Bizim o halk türkleri. Onnar taa canlı. Da, candan duyulêr, taa gözäl işidiler, bilmeerim, melodik tarafından. Bän sölämeyecäm, ani öbürleri kim çalardı, diil gözäl, gözäldi türklär. Bu diişiklik başka halklardan. Açan işlär ilk kerä Tanya çaldı ilk türkü, Saşi. Çäpirlerini çeketlär düümää da, şindi döndülär ona. Öbürü dä üfkelendi, deer, bän taa bir gösterecäm türkü. Genä taa bir gösterer. Kıskançlık da mı vardı artistlerin arasında? Nu, o şaka, kıskançlık. Annadım, annadım. O gider, o ürektän çıkar. O, bän davay şindi bän gösterecäm. O sırada taa rusçada katardı otvetka. Deerim, haydi. İnsannar şindi bekleerlär, naşey söleyecek bu. Zerä öbürü taa ii bakêr çalmaa, taa da ii da tölä dä. İkinci türkü Tanya çaldı, Yılancıyı, Sevdası, Sevdaylan. Genä sesledilär, genä dülä çäpirlerini, zerä türkülerimiz genä dolu. Laflar pek derin, pek dolu sevdaylan, pek lirik taa, hem gözäl dä işidiler. Ses taa, akapelna taa, taa en gözäl. Öbürü genä üfkedän çıktı, genä çekti çalmaa, taa bir türkü. Kızıştırdınız orada hepsini. Kızıştırdık, pek kızıştırdık. Da o deer, biz hep kadar enseyecez. Deerim, enseyin. Sora Tanya çaldı, çıkar Haba Çoban. Türkü biraz taa zor, canan onu çalmaa, zerä, nicä söleyim, müzik tarafından, вокальная линия посложнее немножко. Çaldı bunu, bunnar genä çäpirlerini duyêrlar. Bu taa hartsaklı olêr. Çaardı dostunu, dostların ikisi çekettilär barabar çalmaa türküyü. Gözäl. Şindän annadım, ani onnar pek büük çalgıcı insannar, onnarın, işte, devletindä, dur, genä unuttum, ne annadım, kim onnar. Kazahstan mı? Kazahstanda, da. Bän annadım, ani onnar halizdän, onnar orada islää biler. Çalarlar da ii. Nasıl, nu, şindi bakacez, nasıl biz yapacez. Da deerim, te var taa bir türkü, zerä bakalım. Da Hederlezi çaldı. A orada var bir parça, ne anda zorcana çıkêr, lääzım çevirmää notaları, seslän. Bän bölä çalamayacam, aha, nu, te parça. Açan aktardı onu. Uslandı mı? O diil tölä, o diil tölä oturdu, tölä koydu o sazını, tölä koydu. A, istedi yapaa, deer. Всё, bän gittim. Gitti bir tarafına, hepsi düüdülär çäpirlerini. Nu, bu diil, ani bu ölä keskin bir, nestä. O halizdän o şaka tarafından, ama onnar annadılar, ani onnar için orada yok naşey arasın. Ama sora yaklaştı, bizä çeketti, nicä lafetmää bizimnän, bän söledim, sän yaptın nicä bir halizdän bir kaavi, bir adam, angısı Sansın biz çekettik burada, deerim, çekettiniz burada biri-birinizä atlamaa, ama söledim, sän aldın da verdin ilk uruyu kıza. Bu baktı ölä, deerim, sana saa ol. Sölämedim, ani türkülär taa gözäl. Söledim, sän yaptın bir büük adam. Var, deerim, içindä dayak da, sän annadın, ani karıylan diil lääzım. Yarışmaa. Yarışmaa diil lääzım. Gözäl sölemişsiniz. Naşinci sölämeyecäm. Dooru. Söleyecäm taa bir iş orada. Açan çoyu, te onu da tutmêêrım. Kırgız mı, kim? Tamerlan, dur, neredä o? Genä çıkêr kazah. Tamerlan neredä o vakıtlardan açan. O da çıktı. Deer, te biz burada toplandık, nicä bir büük yumruk göstermää, ani nestä, biz kuvetliyiz türk dünnäsindä. Baktım, baktım, deer, gagauz, sölä sän dä şindi bir-iki laf. Hepsimiz sölärdik. Bän bilmeerim, yumruklan, deerim, ne kalanca saurtmaa içindän, üzlän yıl, deerim, yakışarsa, bän söleyecäm, ani bizim burada toplumumuz can gibi. Taa islää biz toplanmaa burada nicä bir büük can, diil nicä bir büük yumruk. Bir büük can. Bizim canın içindä var sevda, var uygunnuk. Dayak ta Allahın yardımınnan. Tölä açan baktılar. Ya bak, gagauz, deerlär, naşı lafeder burada. Bizim çoyu, söleyecäm neçin, bizim onnarın yaşamak ömürsü yıllarlan, bak, üzlän yıl alma. Onnar şindiyädän gezerlär şaşkilerlän, nestelärlän, hep bir dä göstererlär kendi nesteni. Bizi dä nicä çıktı. Onun için dä bir adam söledi, ani, ya bak, gagauzlar, siz o kadar, nicä, saklısınız bizdän, zerä gezdiniz Altaydan, Balkannardan geldiniz, burada buldunuz bir parça er, bu taraftan yaşêêr moldovannar, rumınnar, bu taraftan ukrainsalar da, siz saklısınız bizdän. Oradası da onnar yaşêêrlar barabar, hepsicii, erlär bir. Onun için onnar tanıyêrlar biri-birini taa çok. Onnar ya, biri-birindän. Hem o taa evelki üzlän yıl bölä hep bir vardı. Biz dä geçtik. Da vardı orada bir nestä, ölä yaklaştıydı bana, taa bir kerä söleyecäm, orayı çoyu gelärdilär. Angısı çalmaa, deyni biz geldik, türküleri göstermää. Orayı geldilär çok genç çocuk, ölä halis oglannar, angısı çekärdi bu nesti. Okları. Okları, angısı taa gözäl nestiylän kıyardı, angısı beygirdi, nicä. Orada hertürlü vardı, diil salt türkülär, ama gösterärlär, kim taa kaavi, kim taa gözäl, kim taa hızlı. Onnar orada hep bir bana geler, ani yaşêêrlar beygirlerin üstündä. Bizi dä baktılar, sordular, ey, bak orayı, sizdä, çünkü siz giiyimlisiniz. Neredä, bana da sordular, neredä senin, nicä, kılıç mı o? Kılıç, silahlarınız neredä? Bän utandım, onnar halis gezerlär. Onnar nicä askerci, nicä cenk edän adamnar. Da, taa o vakıtlardan gezerlär, deerim, ey, bu beni dä sordu, neredä kılıcın senin? Sän же ogusun, sän genä şaka tarafından. Bän bakêrım, ona bekleer, annaş, bän söleyecäm, deerim, siz bilersiniz, te adam, angısı bıktı yapmaa askerlik, öldürmää, osa ölmää, cenk etmää. Cenk etmää. Nesoy onun hem büük içindä duygusu, nesoy o, naşı o isteer. Birisi baarêr, kılıçlan çıkêr, baarêr. Bir urda alma buradan, alma oradan, nicä, nu, genä şaka tarafından. Bana geler, ani adam, angısı bıkmış öldürmää, bıkmış cenk etmää. O arêêr uygunnuk, söleyecäm. Rusça da söleyecäm. Настоящий воин мечтает только об одном, о мире. Onun için deerim, bän kılıcı braktım evdä. Pek gözäl çıkmışsınız bu durumda, hem dä gözäl bir cuvap vermişsiniz. Onun için dä deer, da, da, onun için saklandınız orayı, da, ölä çıktı bizim yolumuz taa nereyi etişti, deyni bıktık. Zerä bizim, deerim, te kim, предки, dedelerimiz. Dedelerimiz, bizim dedelerimiz, deerim, o kadar geçtilär. Binnän yıl. Onun için bizä etişti bezbelli onnardan te bu sevda, uygunnuk, korumaa ana dilimizi. Genä sesledilär bizi dä, sölедilär, bak, gagauzlar bizä pek, diil ölä nicä biz. Bizim orada ölä çoyu ölä dayaklı, girgincä. Girgincä. Biz dä böleyiz, ama bizä diimerlär, biz Biz usluyuz. Usluyuz. Sade dürtmesinnär. Da onnar annadılar bunu, makar ki laftan da, açan çekedär bundan lafetmää, onnar annadılar, ani biz halizdän oturardık, biz gözäl kendimizi gösterdik, canlı gösterdik. Onun için dä bizi sevdilär. Gözlerimdä yanardı ateş, canımız açıktı. Onun için dä bizi sevdilär. Da açan düşünärdilär biraz kızıştırmaa, kızıştırmaa, bän bulardım naşey onnara sölemää. Onnar annardılar, что bu insannar diil hissetmää, dürtmää dä diil bir şey. Vitaliy, te ne annattınız, dikkat sesledim sizi. Gagauzları halizdän göstermişsiniz o taraftan, laflan, laflan, dooru. Laflan, usluluklan, canınnan. Ani bu halk gagauzlar bölä halizdän dä var. Bu üzdän göstermişsiniz gagauzları. Bunun için bän söleyecäm, tabii ki, bän haliz diil, ani gittim orayı, interes bendä var, diil, ani gitmää çalmaa türküleri. Bakarım bän onnara da. Bän taman istärdim gitmää da bakmaa, kim onnar, kim o türklär, kim naşey lafedecek, kim naşey konuşacek, kim nicä kendisini gösterecek. Çok naşey eni gördüm. Da bän taa çok istärdim onnarlan lafetmää, annamaa. Da açan söledim, tabii ki, bir şaka tarafından, onnar annadılar, ani biz hem şakacıyız, hem biz düzgün dä, bitki gün, açan lääzım daalışmaa, söleyecäm sizä nicä var. Yalancı da istämeerim olmaa. Topladık herkezi, naşey istär dä, lääzım da, biz getirdik şarap, gagauz şarabı birazcık. Da datsınnar, zerä çoyu içtilär. Ev şarabından. Ev şarabından. Gözäl. Sora da söledim, çoyu bilerlär, ani bizdä var şarap yortusu. Çoyu pek, bän kendim annamadım, zerä çoyu vardı, şindi Gagauziyaya gelärdi. Kim çıkardı şarap, kim çıkardı, vardı, çıkardı bir dä kumıs da biraz, dattım ondan da. Çıkardık da ilktän açan döküldü hepsinä filcannar, bän söledim. Söleyecäm sizä bir laf şakacı. Benim deerim, dädum, dedim benim, sölärdi. De bän dä deerim, bän geldim, tanıyım sizi. Benim dädum bölä sölärdi. İstärkän annayasın adamı, göräsin kim o, dök ona bir filcan şarap, da sarfoş et onu, da ozaman görecän, içindän çıkacek şeytannar, o saayozlar. Birisi kalktı, bendä şeytan yok. Deerim, bän diil sana şeytancı deerim. İşidin benim laflarımı. Mana, derindän mana. Da, derindän. Da ozamandan genä uslanêrlar, genä görerlär, ani biz diil te öncä patarın gibi, görerlär, ani içimizdä dä var taa derin duygularımız. Nu, genä bän bunu hepsini söleerim şaka tarafından. Zerä istärdim haliz bütün cannan olmaa onnara dost. Da sanêrım, ani Facebook genä doldu. Doldu Facebook bendä genä eni dostlarlan. Bana geler, ani bu pek islää bir, faydalı bir faydalı. Bana görä, kendimä dä görä, o bana kendim için faydalı. Bän sanêrım, biz dä gösterdik Gagauziyayı, bizim halkımızı ii taraftan. Bunun için dä saa olasınız, ani bizim şannı artistlarımız, biliner artistlarımız gidärkän aşırıya bu takım uurda, nesoy var gagauzlar, onnarın ürekleri, onnarın kulturası, onnarın istoriyası, hem dä en büük zenginni o insanı göstererlär, annadêrlar da bizi taa derindän üürenerlär hem dä bilerlär. Saa olasınız, ani katıldınız programamıza, annattınız. Bir şeylär istärsiniz sabaa vakıdında bizim insannara dilemää? Buyurun, kamera sizä çalışêr. Bu gününüz olsun iilin. Üreeniz olsun dolu, canınız açık. Hem saalık sizä Allah versin. Saa olun. Getirdim bizim siiredicilerin aklarına, ani bu sabaa çekettirdik Gagauziyanın türkücülerinnän, genç türkücülär Elena Paçi, Tatyana Meteoglu bizimnändi, hem dä Gagauziyanın sevgili türkücüsü Vitaliy Manjul. Artistlarımız diil çoktan döndülär Vengriyadan, neredä geçti Kurultay topluşu, festivali, neredä katıldı bizim hem baş bakannıından uzmannar, hem dä bizim artistlerimiz. Programamız ilerleer, kalın bizimnän. Kız koparmış iki gülcääz güllük içindän. Da düşünmüş, angı ilk yaz kaçacek küüdän. Da düşünmüş, düşünmüş, angı ilkyaz kaçacek üüdän. Düşünärkän uyuklamış güllük içindä. Düşünärkän sabaalamış çiçekliin içindä. Düşünärkän uyuklamış güllük içindä. Haydi! Düşünärkän uyuklamış güllük içindä. Açan sünmüş bitki yıldız, çocuklar ses etmiş: Kalkma re kız, kalkma re kız, yavklun evlenmiş. Kalkma re kız, kalkma re kız, yavklun evlenmiş. Koy evlensin, koy evlensin, o beni beenmedi. Koy evlensin, koy evlensin, o beni sevmedi. Koy evlensin, koy evlensin, o beni beenmedi. Hey! Koy evlensin, koy evlensin, o beni sevmedi. Haydi! Benim yavkum havada bulut, göktä bir yıldız. Gözäl kısmet onu bulmuş, bulmuş, sevinmiş. Gözäl kısmet onu bulmuş, bulmuş, evlenmiş. Hoppa! Gözäl kısmet onu bulmuş, bulmuş, evlenmiş.